Buenos días. En nombre de Victorinox México, es un gusto contar con todos ustedes en este lanzamiento de nuestra colección Classic Limited Edition 2017. Son 6 años en que Victorinox convoca a diferentes diseñadores a concursar y enviar diseños para formar parte de una de nuestras colecciones. En el 2017, con el eje temático Los animales del mundo, se contaron con 1,200 diseños alrededor del mundo, de los cuales podemos estar orgullosos que por tercer año consecutivo México aparece dentro de los ganadores. No nada más con uno, sino 3. 3 de los 10 diseños ganadores del 2017 de la colección clásica fueron por mexicanos, talento mexicano, lo cual pone el nombre de México muy en alto. Un aplauso, por favor. Jóvenes mexicanos de gran talento se han inspirado en nuestro producto icónico, nuestra navaja clásica de 58 milímetros. Y de su vasta creatividad nos han regalado un poco y se han hecho ganadores de este reconocimiento internacional por parte de Victorinox. Además de formar parte de la historia de la marca. Los valores de Victorinox, calidad, funcionalidad, innovación y diseño icónico, se ven reflejados en cada uno de los diseños de estos talentos mexicanos. Por lo tanto, es un honor hacer este reconocimiento a estos 3 diseñadores en compañía de todos ustedes. Comenzaremos con una joven diseñadora de 20 años, originaria de Cancún. Actualmente estudia el 4º semestre de la carrera de Ingeniería en Innovación y Diseño en la Universidad Panamericana en la Ciudad de México. Es un placer entregarle este reconocimiento internacional por parte de Victorinox a Romina Morales Ortiz por su colorido y muy mexicano diseño guacamaya. Démosle un fuerte aplauso. Romina, ¿dónde estás? Por favor, acompáñanos a recibir tu reconocimiento. Tal vez te ayudamos a detener la bolsa para mostrar el reconocimiento. Y bueno, el reconocimiento fue entregado por Erwin Walton Mercado, es el gerente de producto de navajas y cuchillería Victorinox. Y Romina, muchas felicidades. Aplausos, por favor. Bueno, sé que es difícil, pero tienen las cámaras. Bueno, primero que nada, muchas gracias. Agradezco a Victorinox la oportunidad. Esto es muy grande para mí. La verdad, nunca pensé que fuera a ganar, pero esto es un gran logro y pues felicidades también a los otros ganadores. Gracias, Romina. Nuestro segundo reconocimiento es para un diseñador mexicano, quien es licenciado en Diseño Industrial por el Instituto Tecnológico de Monterrey, Campus Ciudad de México. Es cofundador de la empresa mexicana The Art Toys Box and Plush y Heroes Company. Actualmente cuenta con más de 9 años de experiencia en diseño de productos, impresión 3D e imagen corporativa. Y es ganador por segunda ocasión del concurso Classic Limited Edition. Él es Raimundo Rincón, a quien reconocemos por su trabajo Spacewalk,
Sus aplausos, por favor. Felicidades. El reconocimiento es otorgado por Carl Killiger, quien es nuestro gerente general de Victorinox en México. Muchas felicidades. Muchas gracias a la marca Victorinox y a todos los diseñadores mexicanos. Les quiero agradecer esta oportunidad para participar en el concurso por cuarta ocasión. Tuve la fortuna de ganar por una segunda vez. Voy a seguir participando, hay que seguir poniendo el diseño en México en alto y quiero agradecer a todos los competidores y felicitar a los otros ganadores. Muchas gracias. Gracias, Raimundo. Pues bien, ahora nos toca entregar nuestro reconocimiento a otro diseñador de gran talento mexicano, Luis Alberto Gutiérrez. Luis cuenta con 7 años de experiencia en el diseño. Es administrador de empresas y licenciado en diseño gráfico. Grado otorgado por la Universidad Tecnológica. Para Victorinox es un placer reconocer a Luis por su diseño denominado The Ark, el cual es un mensaje sobre la protección y respeto que debemos de tenerles a los animales. Fuerte aplauso, por favor. Y el reconocimiento va a ser otorgado por el director general Willy Steiner, el señor Willy Steiner. Sí, si quieren me quedo con la bolsita. Pues, perdón. Este lado. Por acá. Buenos días a todos. Bueno, antes que nada, quiero agradecer a Dios por esta oportunidad que me da de estar con ustedes. Obviamente a la marca Victorinox es una marca internacional que conozco de bastantes años y jamás me imaginé tener la oportunidad de compartir un galardón dentro del diseño. Para mí es equivalente este premio, el estar con un diseño en esta colección. Es equivalente a ganar un Oscar, pero en el área de diseño gráfico. Es lo más importante que he tenido en mi carrera y gracias a la marca porque estas son oportunidades que nos dan a talento mexicano, donde podemos tener una mayor proyección en cuestión de diseño, en cuestión de nuestro trabajo y permitir que nos conozcan a nivel mundial. Gracias a todos ustedes. Me quiero quedar con Muchas felicidades a los tres nuevamente. Es importante mencionar que la convocatoria para el concurso 2018 ya se encuentra abierta. Pueden consultar las bases en el portal www.yogoto.com buscando Victorinox. Y pues bien, tras ver este derroche de talento mexicano, invitamos a todos los presentes a que conozcan los 10 diseños físicamente, que pasemos un rato agradable y nuevamente muchas gracias
por acompañarnos en esta su casa Victorinox. Buenos días. Gracias. Stars